Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau ke Tango Bravo Royal Palma 1 dan Tongkang Royal Palma 36. Ikutin saya terus, thank you. Ikutin terus. Bandung gue. Luas coy. Hati, tampaknya lihatnya. Tango Bravo Royal Palma 1. Ini takbutnya. Dan yang saya injak ini tongkangnya. Kapal ini akan diberangkatkan jam 18.00 tujuan ke Merak. Lumayan tinggi ya. Kita mau nyebrang ke sana tapi lumayan nyari-nyari jaraknya. Jadi kita nunggu di Tongkang aja untuk prepare ngasih dokumennya ke kantor. Maksimal 200 km per jam. Lumayan sih. Udah, kasih Cap. Alhamdulillah akhirnya selesai juga.
Kita OTW kapal selanjutnya. Hati langkahnya. Oke, makasih sudah ngikutin. Jangan lupa tetap sehat, jaga kesehatan, jaga imun tubuh. Tetap selalu pakai masker, bawa hand sanitizer, jaga protokol kesehatan. Kita tutup aja. Makasih. Salam pelaut Indonesia. Thank you.